ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ นะครับ ตอนนี้นะครับ วง Razzman นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์มิตซูพันล้านนะครับ สาขาเชียงคำนะครับ เร็วๆนี้นะ วง Razzman จะออกซิงเกิลใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้ถือโอกาสมาพรีเซนต์รถรุ่นใหม่เลยนะครับ ไททันรุ่นใหม่นะฮะ ที่ศูนย์มิตซูพันล้าน สาขาเชียงคำนะครับ มีอะไรใหม่ๆที่เปลี่ยนไปนะ แต่ ณ ตอนนี้นะ ผมจะพรีเซนต์ในเวอร์ชันของภาษาม้งนะฮะ Nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, nim no peb voos Razzman na, kuv yog Foom Xeem Hawj, peb nyob rau lub xun Phaj Yaus. Hnub no peb thwv ua kas tias hnub no peb yuav tuaj phi xeeb tsheb Mitsu run maim na yom. Nws muaj pauv ntau ntau yam na, nws muaj pauv ntau yam los. Thaum ub mas nws kuj muaj lees mab kuj tsawg thiab, nws body tshoov naj nws kuj tsis tshua zoo nkauj thiab. Tiam sis hnub no mas peb pom tau hais tias nws yog ib lub tshoov naj uas zoo nkauj heev na, los koj lees mab phwm khwj na. Yog cas hais koj khauj yom, hais koj khauj kom nej paub tias nws yog dab tsi uas txawv mus na yom. Lub tshoov ces lawv pauv tag nrho os, khwj yoos koj pias mais pauv tag nrho thiab os. Ib ces yog khwj yoos nws pauv tshiab tag nrho lawm yom. Ob tuaj ces yog lees mab 184 lees mab na, 184 lees mab, nws tseem loj dua qhov Toyota, loj dua qhov Isuzu thiab os. Nws loj dua txhua txhua brand no yom. Nyob rau ntawm 184 lees mab. Thiab xab xi nws ua tshiab tawm los thiab na yom. Thiab nws npa thub lawv tias nws ntim ntsa na tau ntau dua qub lawm thiab no na. Mas ib pliag tom ntej no lossis lees tas peb present ntawm qhov no tag no ces lawv cov coj naj thij lawv yuav coj peb thais hauv lub tsheb na yom. Lawv peb thais hauv lub tsheb coj los txuas peb qhov clip video ntawm no. Lawv los txuas hais tias seb muaj dab tsi uas pauv txav mus na yom, muaj dab tsi uas phwm khwj, muaj dab tsi uas zoo dua qub no yom. Ntawm no peb voos Razzman nyob rau xus, nyob rau lub nroog Phaj Yaus no peb kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws tias tag kis na, vas xaum na, tag kis lawv yuav pawm tua thoob loo kham nyob rau hauv Mitsu Phan Lab ntawm no, xa khav Tsis Kham ntawm no. Yog leej twg xom cai na, koj mas cap coo pes coj qhov nqaij lawm los tuaj saib tsheb tuaj thoob loo kham tau na. Vim tias lawv muaj ntau ntau run rau peb cov Hmoob na yom los thoob loo kham na, pliam brand wm los siv rau brand Mitsu na. Lawv tias brand Mitsu mas lees mab nws ntau zog tuaj os yom. Lees mab mas phwm khwj cas dawm na, phwm khwj los pes 184 lawm. Phau cas nas nws nce saum roob los kuj xa npais, nqes hav los kuj xa npais na. Yog nej xav tau li cas los kuj tuaj tiv tos rau ntawm xus Mitsu Phan Lab xa khav Tsis Kham tau na yom. Ntawm no nws kuj muaj phab naj nkas khaiv no ntau leej os. A thib tshej Phij Lin, Phij Lin, xus Mitsu ntawm no thiab yom, Phij Muas thiab muaj no ntau leej uas nyob rau ntawm xus ntawm no na. Yog leej twg xom cai kuj tiv tos tuaj rau ntawm xus, phim nws Google kuj tau os. Xus Mitsu Phan Lab xa khav Tsis Kham, ces nws tawm npawb thoo tag nrho yom. Leej twg xom cai dab tsi los kuj tuaj tau na. Ntawm no peb voos Razzman thov ua tsaug ntau nej sawv daws na. Khov khun maj khab phom. Cia ib tug mob siab thiab ib tug tau kev lus mus, koj tsis txhob ua siab. Yog hlub leej twg tiag hais kiag ib los rau kuv. Yog tias koj